Хӕдӕфсарм ӕмӕ уӕздан адӕймагӕн зӕгъынц, зындӕр у царды. Ахӕм лӕг хатгай нӕ раргом кӕны йӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕ, йӕхи хъуыддӕгтӕ фӕстиатдӕр кӕны иннӕтӕй ӕмӕ хатгай ӕнӕсӕххӕстӕй баззайынц йӕхи бӕллицтӕ, йӕхи фӕндтӕ. Цардуарзаг ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг уӕздан бинонты хсӕн, уӕздан сыхбӕсты ӕмӕ ӕхсӕнады. Нӕ радон равдыст Уидӕгты ирдгӕйы хъайтар Мамиаты Таймуразы ахӕмӕй зонынц йӕ бирӕ зонгӕтӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Куывдон лӕг ӕмӕ йӕ мӕхсыхы мидӕг бирӕ уарзынц. Хуыцаумӕ скувын зоны, зӕдтӕм скувын зоны. Лӕгагур никуы бауагъта искуыдӕм ацӕуын. Ахӕм адӕймаг у Таймураз. Фӕлмӕн адӕймаг, бирӕзонаг хистӕр, рӕвдауӕг. Йемӕ ныхасгӕнгӕйӕ ды нӕ бамбардзынӕ арӕнтӕ. Йӕ бирӕтӕ арӕнтӕ сӕвӕрынц кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕрты хсӕн. Уый та цыма мӕнӕ де мгар у ӕмӕ афтӕ демӕ ныхас кӕндзӕнис. Ӕз дзы тынг бузныг дӕн Таймуразӕй, ӕхсӕнадон куыст зӕрдиагӕй ӕмӕ активонӕй кӕй кӕны, уымӕй. Таймураз ма тынг стыр куыст бакодта, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ мыггаджы истори, мыггаджы тынг бӕтты. Фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззад, хистӕр кӕстӕр цы мыггаджы нӕй, ахӕм мыггаг кадджын никуы уыдзӕн. Мамиаты Таймураз ацы ныхас йӕ зӕрдыл бадардта, йӕ кадджын рагфыдӕлты ном рох кӕнын нӕ уадзы, йӕ мыггаджы кӕстӕртӕм та рухс цӕсгомӕй кӕсы. Куыд базыдтам, афтӕмӕй сын се гъдау ӕмӕ се фсармӕй тынг разы у. Куы мӕ бафӕрсынц, кӕмӕй дӕ, зӕгъгӕ, мӕ фӕзӕгъын мамӕтӕй, уӕд иу хатт дӕр ахӕм нӕ уыди мӕ мын ма зӕгъой, о, мамӕтӕ тынг хорз мыггаг сты, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр мӕ сӕр бӕрзӕндты фӕхӕссын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мыггагӕн йӕ кад, йӕ намыс аразгӕ у хицӕн адӕймӕгтӕй дӕр. Мыггаджы хсӕн цы бынат ахсынц, цавӕр кад сын ис, куыд ӕй нымайынц хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, мыггаг куыд бӕтты кӕрӕдзиуыл ӕмӕ иу адӕймӕгтӕ иу у Таймураз, нӕхи Таймураз. Йе рдыууӕми фыццӕгӕм азы мыггаджы куывд скодтам. Дӕлӕ сельхозинституты галуаны уыдис. Мӕ хеуы мыггаджы историйы тыххӕй цыбыр доклад та мӕнӕн бабар кодтой ӕмӕ сын куы радзырдтон фыдӕлты хабӕрттӕ, кӕцӕй рацыдысты, куыд рацыдыстӕм, кӕм цардыстӕм, уӕд фӕсивӕд дзы тынг бирӕ уыди. Фӕсивӕды уыйбӕрц сцымыдис кодтон. Мӕ мӕ хъуырмӕ афтӕ скодтой, Таймураз аласны иу хатт уыдон. Мӕ иу хатт ӕрӕмбырд кодтон иу автобусзаг. Ӕмӕ уыдонмӕ бакӕсын уый вообще дӕр диссаг уыди. Уыйбӕрц мын афтӕ тӕхгӕ кодтой, тӕхгӕ афтӕ. Цыбыр ныхасӕй, сеуӕ-сеусы мыггаджы куывдӕй райдыдта фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ ӕрбангомдӕр сты. Тынг ӕмӕ бирӕ фылдӕр ӕрбангомдӕр сты. Йе мамӕтӕ кӕцӕй рармынц, уый саубон хуыйны. Ӕмӕ иу аз кӕсад нал хъуыды кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстон дӕр ӕмбырд кодтон, уырдӕм дӕр ацыдтӕн. Уым дӕр ӕртӕ хъӕуы ис официалон хъӕутӕ. Мамиты хъӕу Убиат ӕмӕ Мӕнӕ Къостайы хъӕу кӕй хонынц, уый. Мӕнӕ Къостайы хъӕу чи у, Цъунар хуыйны, уым фылдӕр нарӕй ацыдысты. Ӕмӕ Цъунар тыххӕй Цъуснар, ома. Фӕлтӕрты бастдзинад мын уым тынг хорз рауади. Уымӕн ӕмӕ йе хистӕртӕ дӕр уыдысты, кӕстӕртӕ дӕр уыдысты, ӕмӕ хистӕртӕй абон чи нал и, уыдон уже цы кӕстӕртӕ уже уым чи уыди, уыдон уже кӕрӕдзийы бастдзинад ис. Ӕмӕ уже нӕ хуссараг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ ам уже кӕрӕдзи тынг баст сты. Тынг Ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи федтам, кӕрӕдзи базыдтам. Стӕй уыд уынаффӕ рахастой цалдӕр азы мидӕг иу хатт ӕмбӕлын. Стӕй та уӕд хъуыддаг афтӕ рауад, ӕмӕ йер кӕцӕй рацыдыстӕм, уыцы бынат сцалцӕг кодта, срӕсугъд, саив кодта. Мамиаты Чермен йӕ алыварс та ӕрбамбырд сты. Мамиаты фӕсивӕд иууылдӕр. Ӕмӕ дзы скодтой бӕстыхӕйттӕ, сарӕзтой дзы чысыл аргъуан дӕр, гыццыл аргъуан дӕр дзы ис, бацу мӕ дӕ бон у саумӕ дӕр скувын. Уым та уӕле къӕдзӕхы ис нӕ кувӕндон бӕлас, уырдӕм дӕр ссӕуынц. Ёсы куывты рӕстӕг ӕз цы хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕ федтон мӕ мыггаджы хсӕн хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ, ёй мӕнӕн тынг ӕхсызгон у мӕ ӕз дарддӕр мӕ сывӕл мӕ кӕстӕртӕн дӕр амонын ӕмӕ йӕ дӕнцӕгӕн фӕхӕссын кӕддӕриддӕр. Ныртӕккӕ нӕ мыггаджы ахӕм куыст уыди, уый дӕр расидт Таймураз, депутат Лататы Зелим ахӕм хъӕппӕрис бахаста, цӕмӕй Донецкы уынг кӕннод та скъолайӕн радтой Мамиаты Оледжы ном. Ӕмӕ ныффыстой фыстӕг Донецкы хицауад, республикӕйы хицау Пушилины номыл. Ӕмӕ Таймураз мыггаджы, мыггаджы минӕвӕрттӕм фӕдзырдта, цӕмӕй бамбарын сын кодта хъуыддаг, куыд у. Иуылдӕр ыл сразы сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не ппӕт дӕр сӕрыстыр стӕм Оледжы хъайтардзинадӕй ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы республикӕйы истори дӕр йӕ ном баззайа. Мӕ нӕ къухтӕ бафыстам ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, уыцы хъуыддаг дарддӕр кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ уыдзӕнис, уый. Йе ахӕм хабӕртты Таймураз тынг активонӕй фӕархайы. Ирыстон мыггӕгтӕй арӕзт у. Ӕмӕ фӕхъуыды кодтам, истӕм комитет, кӕцы кусы мыггӕгтимӕ, йӕ сӕргълӕууӕг у Аккацаты Юра. Ӕмӕ ахӕм хъуыды рцыди, цӕмӕй Ирыстоны алы мыггаг дӕр йӕхицӕн сӕрдар равзара, мыггаджы советы сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ ирон лӕг ирон лӕг цӕмӕй у, йӕ уыцы ӕууӕлтӕ дзы иууылдӕр фыст сты. Йӕ нысан, цӕмӕй нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уа, уыдон куы рафӕлдахой, уыдзӕни паддзахадон музейы гӕнӕни ӕвӕрд, ӕмӕ куы рафӕлдахой мӕ куы ркӕса, мӕнӕ кӕддӕр мӕ рагфыдӕл йӕ къух рывӕрдта ӕгъдауы сӕрты хизыны бар нын кӕй нӕй, уый. Ӕгъдау хӕссыны та не хӕс кӕй у, уый, ӕмӕ абон уыцы хъуыддаг фидаргонд ӕрцыди. Ирон театры августы мӕйы сымбырд сты Ирыстоны мыггӕгтӕ, сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ кадджын уавӕры нӕхъӕн Ирыстонӕй уыдтой, афтӕмӕй сӕ къухтӕ рывӕрдтой. Афтӕ рауади, ӕмӕ иуӕй-иу мыггӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ разамонӕг, мӕнӕ советы сӕргълӕууӕг не рбахаудта уыцы уавӕрмӕ. Ӕмӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ нӕ хистӕртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, кӕцытӕ кад намыс хӕссынц, ӕмӕ уыдоны номхыгъды и Таймураз, ӕмӕ абон махмӕ ӕрбазди уазӕгуаты, цӕмӕй мӕнӕ ацы фӕдзӕхсты бын йӕ къух рывӕра мыггаджы номӕй. Мӕ йӕхӕдӕг та бирӕ азты фӕкуыста ам Ныхасы, йе рдӕр йӕхи дард нӕ кодта, хистӕрты советы уӕнг у. Таймураз, ам мӕнӕ йӕ дӕ къухывӕрд сывӕр. Таймураз, ер мӕнӕ мыггаджы цы фӕдзӕхст уыдзӕни, уый та сӕрмагондӕй мӕнӕ хъуамӕ дыууӕйӕ бафыссӕм. Ӕз куыд Ирыстыр Ныхасы номӕй, ды та мыггаджы номӕй, ӕмӕ йӕ сфидар кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы тымбылӕй. Ӕмӕ дӕ бон уыдзӕни дӕ мыггаджы астӕу уыцы куыст кӕнын, дӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй йӕ иууылдӕр базоной, ахӕм фӕдзӕхсти мӕ дӕ къух кӕй рывӕрдтай, мӕ къухрӕвӕрды фӕстӕ уымӕй размӕ дӕр нӕ уыди ӕгъдауы сӕрты хизын, йе ртӕ бынтон нал уыдзӕни кӕстӕртӕн хизын, мӕ сын уый ӕмбарын кӕнын хъӕудзӕни. Дзуапп кӕй дӕтдзысты мыггаджы цур фыццаджыдӕр, и фӕстӕмӕ нӕ цы мыггӕгтӕ бафыстой, йе уыдоны цур. Ӕрхъуыдыгӕнӕгӕн Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Мӕнӕ дзы нӕ къухтӕ сывӕрӕм ӕдӕ, ӕз мӕ ды. Ер абонӕй фӕстӕмӕ исын тых. Бузныг. Аймураз. Ацы чиныг чи у, тырысайы хуызӕн цӕудзӕни фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Зӕронд адӕймаг нӕ дӕ, ды хистӕр. Зӕронд адӕймаг уый адӕймаг базӕронд вӕййы ӕмӕ дзы зӕронд адӕймаг рауайы. Фӕлӕ хистӕр чи у, уый та у хистӕр, кӕцыйӕ кӕстӕртӕ дӕр зонд райсынц. Дӕ рӕсугъддзинад дзы фенынц ӕмӕ дарддӕр адӕттынц. Ӕмӕ дӕ фарн чи у, уый дӕ кӕстӕртимӕ куыд уай, уыцы арфӕ дӕ уӕд. Мах дӕ фарсмӕ стӕм кӕддӕриддӕр. Мӕ мыггагӕн разамонӕг дӕ, мӕ рӕсугъдӕй куыд цӕуат царды мидӕг дӕ кӕстӕртӕ, уыдоны дӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна цард. Адӕмӕн уарзон адӕймаг у Таймураз. Йӕ хорз сыхӕгтимӕ дӕр у ӕнгом, ӕмӕ йӕ уыдон дӕр арӕх бацагурынц ӕгъдау раттынмӕ. Ӕз ацы кӕртмӕ хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн 25 ӕмӕ 20 азы размӕ, уӕд бирӕ хорз адӕмтӕ дзы уыди, бирӕ хорз хистӕртӕ дзы уыди. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр ацыдысты се дунемӕ. Фӕлӕ ма дзы чи баззади, уыдонимӕ мах дӕр ӕмдзу кӕнӕм. Ахӕм рӕстӕг уыди, ӕмӕ иу 9 азы размӕ уыди, по-моему, нӕ сыхбӕстӕм ӕрбалыгъди цӕрынмӕ ӕд бинонтӕ Мамиаты Таймураз. Гыццылгай куы фӕзонгӕ стӕм, уӕд кӕрӕдзийы барын байдтам. Фыццаг куы ничиуал уыди хистӕртӕй мӕнӕй хистӕр, уӕд хӕстӕ мӕхимӕ райстон. Дыккаг, ӕртыккаг хистӕр зынагурӕн уыди. Таймураз алы рдӕм дӕр ӕххӕссыди, ӕмбӕрста хъуыддаг, фӕрсынӕй ницӕмӕй хъуыди, ирон ӕгъдӕуттӕ йӕхицӕй хуыздӕр ничи зыдта. Куывддон лӕг, куывдмӕ-иу куы ацыди, уӕд ӕй хистӕрӕн-иу равзӕрстой, хистӕры цы гъдӕуттӕй уыдон ӕнӕмӕнг ӕнӕкъуылымпыйӕ зоны. Хуыцаумӕ скувын зоны, зӕдтӕм скувын зоны. Мӕ йӕ къухы дӕр ӕфтынц, ӕмӕ йӕ махсыхы мидӕг бирӕ уарзынц. Кад ын кӕнынц, ӕгъдау ын дӕттынц. Сыхы мидӕг зианы уӕлхъус балӕумӕ радзур. Бирӕтӕ не фты сӕ къухы. Йӕ сӕ фӕндгӕ нӕ кӕны, йӕ та нӕ арӕхсынц. Фӕлӕ дзы уӕддӕр Таймуразӕй лӕгдӕр нӕ вӕййы. Адӕймаг йӕ царды фӕззыгон ӕфцӕгмӕ куы фӕхӕстӕг вӕййы, уӕд ын йӕ уалдзӕджы райдзаст бонтӕм фӕстӕмӕ ӕнӕфӕкӕсгӕ нӕй. Афтӕ хъуыды кӕны нӕ равдысты хъайтар дӕр. Таймураз райгуырд 1939 азы фаллаг комы хъӕутӕй иуы. Йӕ ныййарджытӕ Алыксандр ӕмӕ Финейӕн уыдысты бирӕ цот. Цыппар лӕппумӕ ӕртӕ чызджы. Мӕ лӕппутӕн ӕз уыдтӕн сӕ кӕстӕр. Хохы Ермах кӕм сарӕзтам, фаллаг ком хуынди. 1086 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыди 15 ӕмӕ 30 хӕдзары. Мӕ ма хъӕумӕ ардӕмты куы ралыгъдысты, уӕд ма дзы баззади 15 ӕви 16 хӕдзары. Мӕ хъӕуы ме мгӕрттӕй чи уыди, уыдон-иу мӕ хъулӕй куыд хъазыдыстӕм, ӕмӕ уӕрджыты фӕстӕ куыд ратӕх-батӕх кодтам. Зындзинӕдтӕ дӕр уыди, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй адджындӕр зын ссарӕн у адӕймаджы царды. Таймураз йӕ сабийы бонтӕ мысы худгӕйӕ, уыдис ын сырх-сырхид рустӕ ӕмӕ-иу бӕрӕг дардта йе мгӕртты хсӕн. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг бирӕ худӕг цаутӕ бадардта йӕ зӕрдыл. Науи мӕллӕг уыдтӕн, фӕлӕ пух рустӕ уыдтӕн ӕмӕ нӕ рахизӕны дӕнджыр тута бӕлас уыди. Ме тута бӕласы мӕ иу фӕззыгон бонмӕ хӕрдӕм рахызтӕн. Уырыссаг ус мӕ лӕг уымты ӕрбацӕуынц мӕ. Стайӕд гыццыл мӕ каухынкъӕй кастӕн. Ӕмӕ дын ус мӕм фӕкасти. Мӕ лӕг мӕ дзуры, ну, ныр сӕ зонын, дӕр цытӕ дзырдтой, мӕн сын бӕрстон. Мӕ дӕн дзуры, Иван, что на зон, мадам, посмотри, какой красивый мальчик. Мӕ красивый мальчик, мӕ мӕ куы нӕ ферох мӕ згъоргӕ мӕ мӕ фыды фсымӕр. Бынӕй пъадвалгонды мӕ нызгъордтон мӕ зӕгъын, красивый мальчик, дам, су мӕ. Мӕгуыр цалынмӕ удыгас уыди, уӕдмӕ мӕ хӕумӕ мӕстӕй мардта. Красивый мальчик та су. Ахӕм рӕстӕг уыд ирон адӕмы историйы ӕмӕ советон хицауад рахастой уынаффӕ ирон адӕмы хӕхбӕстӕй быдырмӕ раивыны тыххӕй. Уый уыди 44 азы. Хеуӕд хӕххон хъӕутӕй тыхырвыст кодтой. Хер мӕ фыды рарвыстой дыууӕ хатты. Нары мӕ зӕрӕмӕг ӕрцардысты райдзастӕй хуыдтой. Мӕ хердӕм ӕрвыстой тыххӕй. Ӕмӕ хер кӕдӕм ралыгъдысты, уым диссаджы рӕсугъд бынат у нӕуи та. Афтӕ комбазмӕ нӕухох къуылдымтӕ зи. Къӕдзӕх нӕ, фӕлӕ нӕухох къуылдымтӕ. Ӕмӕ, дам, нӕ фыд, уый фӕсте фӕзмыдтой лӕгтӕ, нӕ фыд, дам, акӕстӕ кодта ӕмӕ, дам, сын афтӕ зӕгъы, эй, лӕппутӕ, ай мах цӕрӕн бынат нӕу. Ам, дам, махӕн бынат нӕй. Мадам, хай, ӕртӕ райдыдтай дӕ зӕнджын ныхӕстӕ, Александр. Хай, мӕнӕ ма дзӕнӕты бынат, куыд мах бынат нӕу. Ӕмӕ Иу хӕдзар ӕрбынат кодтой ӕмӕ дзы иу къуыри фӕци, нӕ фӕци, мӕ ныссӕрфта фистӕгӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ Нары балӕууыди. Сельсоветы хицау куы базыдта, уӕд Александр, ам цы кусыс, дӕ цӕрӕн бынатмӕ цӕуын ацыдтӕ? Габо, Гаджитӕ уыди Габо. Габо, уый мах бынат нӕу, мах цӕрӕн бынат нӕу, мӕ цӕмӕ тӕрыс? Мӕнӕ дын дыууӕ боны ӕмгъуыд ӕви ӕртӕ боны мӕ фӕстӕмӕ дӕ бынатмӕ куыд ацӕуай, афтӕ. Бытуай рарвыстой. Быта фарст фӕци, Хуыцау йӕ зонӕг, нӕ хъуыды кӕнӕм бӕлвырд, фӕлӕ та фӕстӕмӕ лидзӕг фӕци. Нӕу ай мах бынат и все. Дыккаг лыгъд куы акодта, уӕд ӕй афтӕ дӕр ныууагътой сельсоветмӕ, уӕдӕ, дам, цӕргӕ кӕнӕм. Ма афтӕ дӕр хӕум куыд царди, афтӕ йӕ мӕлӕт дӕр уым ссардта, ныгӕд дӕр хер уыми. Хъӕуы чи царди, хер мах хъӕуы, уыдон афтӕ ныппырхытӕ сты херзы Туалгомӕй Зӕрӕмӕгмӕ Нарӕй чи уыди, уыдон куыддӕр фӕкъордгонд сты, уыдон хъӕдгӕронмӕ балыгъдысты. Хериннӕтӕ та иутӕ Майрӕмададжы бынӕттӕм уынысты, иннӕтӕ Дзуарыхъӕуы дӕр чидӕртӕ. Мӕ та афтӕтӕ ныппырхытӕ сты мӕ уӕд уже хъӕдгӕроны бынӕттон сты. Хъӕдгӕроны хистӕр кълӕсты ахуыргӕнгӕ Таймураз фӕллой кодта колхозы фӕсивӕдон куыстадон бригадӕйы. Уыцы азты дӕр уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕрымысы Таймураз. Уыцы скъоладзауты бригадӕйы куы куыстам, уӕд сӕрмагондӕй нын ахӕм ед сарӕзтой дынджыр станӕй схонон ӕви куыд, ну, быдыры. Ӕмӕ дзы астӕуӕй афтӕ хицӕн къуымгонд, мӕ уым хӕрӕндон. Иуырдыгӕй фарс чызджытӕ, иннӕ фарс лӕппутӕ. Лӕг-иу куыннӕ ныффӕллади, уыцы тӕвды, рувгӕйӕ. Мӕ лӕгӕн йӕхи ракалди. Фӕлӕ уыйӕрдӕм куы рбацыдыстӕм, уӕд-иу афтӕ кӕрӕдзи хъӕлдзӕг, ахӕм хъӕлдзӕг нӕ, ахӕм изӕр нӕ уыди, ӕмӕ-иу хъазтизӕр кӕд не скодтам. Чи уӕндыди кафын, чи нӕ уӕндыди кафын. Мӕнӕ мӕ хуызӕн нӕуӕндӕгтӕй. Мӕ та-иу мӕ уӕд тӕххӕй лӕппутӕ, ну, науид цыдӕр гыццыл кӕфтытӕ зыдтон ӕз дӕр, иронау дӕр мӕ руссагау дӕр. Фӕлӕ тынг фсӕрмыгӕнаг уыдтӕн рагӕй дӕр мӕ. Иу нӕ уӕндыдтӕн, мӕ та-иу мын лӕппутӕ чызджы сардыдтой. Уӕртӕ ма уый дӕр ракӕн, уӕртӕ ма уый дӕр ракӕн кафынмӕ. Хуыцаубонты иу хатт хӕдзармӕ дӕр рауагътой. Иу хӕдзарӕй фӕстӕмӕ куы цыдыстӕм, уӕд уӕд ус цӕй автобустӕ уыди, гом машинӕты, бортовой машинӕты уымӕй хӕссыдыстӕм афтӕ куыддӕрты, цыдӕрты. Ӕмӕ уыцы тӕвды стӕй дымгӕ, мӕ лӕг ныссырхи бынтондӕр мӕ гыццыл ерынмӕ йеддӕр афтӕ сырхрус уыдтӕн. Скъолайы фӕстӕ фӕлварӕнтӕ радта Хӕххон металлургон институтмӕ. Фӕндыд ӕй аразӕджы дӕсныйад райсын, фӕлӕ йын бӕрӕггӕнӕнтӕ не сфаг ис ӕмӕ уӕд бацыд Дзӕуджыхъӕуы индустриалон техникуммӕ. Нӕ группӕйы фондз ӕмӕ ссӕдз уыдыстӕм, мӕ иууылдӕр уыдыстӕм лӕппутӕ, мӕ иууылдӕр уыдысты хъӕуӕй. Ӕрмӕстдӕр нӕм иди дыууӕ, иу Шевченко, иннӕ йӕ мыггаг нал хъуыд, дыууӕ уырыссаджы кӕцыдӕр бацыдысты. Иннӕтӕ иууылдӕр нӕхи Ирыстон, нӕхи хъӕутӕй. Ахуыры фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы индустриалон техникумы студенттӕ арвыстой Сыбырмӕ, Дивногорскмӕ. Уыцы азты уым арӕзтой Красноярскы ГЭС. Всесоюзная комсомольско-молодежная стройка, ударная. Ӕмӕ дзы уагътой ӕрмӕстдӕр по направлению комсомола, кӕнӕ партийной организаци, афтӕ бацыдтӕ ӕмӕ райдыдтай афтӕ нӕ уӕд дипломтӕ нӕ лӕвӕрдтой. Красноярск ГЭСстрой гъеуӕд йӕ тӕккӕ тӕмӕн уыди. Хеусрӕстӕджы по мощности Красноярская ГЭС уыди дыккаг в Европе, Европӕйы мире. Ӕмӕ мах уже ӕртӕ лӕппуемӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд уже райдианты иу цалдӕр азы размӕ уже цыдӕртӕ арӕзт уыди. Фӕлӕ плотинӕ нырма дурӕй калдтой. Гъеуӕд йӕ тӕккӕ райдианы уыдыстӕм. Уже зонгӕ лӕппутӕ мӕнӕ уыдон фӕхуыдтой сӕхимӕ. Ног аз, дам, иумӕ арвитӕм. Ӕмдзӕрӕн кӕм уыди, уырдыгӕй ӕхсӕзы гыццыл площадгонд уыди, мӕ автобустӕ уырдыгӕй цыдысты. Ӕмӕ хӕрдӕм ссыдыстӕм, ӕмӕ хӕм лӕууӕм, автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мах ам сахуыр стӕм, ӕмӕ студенттӕ, мӕ нын цӕй дзаума уыди. Демӕсезоны кӕй фӕхонынц палтотӕ, ахӕмтӕ. Студ мӕн ахӕм тӕнӕг туфлиты. Мӕнӕн уже уазалы хъустӕгон мӕ хъусты кӕрӕттӕ уже аурс сты. Мӕ дын иу афтӕ настоящий сибиряк шубайы, ушанкӕйы, перчаткӕты. Мӕ дын мӕн бакаст, мадам, у тебя уши уже мерзнут. Оказывается, мӕ хъус кӕрӕттӕ фӕурс сты. Мӕ сӕ знал ӕнкъардтон, едыди уже. Мӕ бауади мӕ дынджыр перчаткӕ, перчаткӕтӕ фелвӕста, мӕ мит фелвӕста, мӕ хъустӕ уӕрд. Куыстӕй ничи тарсти уыцы рӕстӕджы. Дыккаг сменӕмӕ дӕр баззайын хъӕуы, уӕлдай ничи дзырдта. Раздӕр рацӕуын хъӕуы райсомӕй куыстмӕ, ууыл дӕр уӕлдай ничи дзырдта. Ну, куыст, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕрӕгбоны хуызы уыди махӕн уыцы рӕстӕджы. Мах фӕлтӕры ӕмӕ абоны фӕлтӕр куыстмӕ куыд кӕсынц, уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, арв ӕмӕ зӕхх хицӕн. Кӕд Сыбыры уавӕртӕ бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр фӕсивӕд тынг хъазуатонӕй куыстой. 5 азы фӕстӕ Таймураз йе мбӕлттимӕ бирӕ хӕрзиуджытимӕ ссыд Ирыстонмӕ. Нӕ ныуагътой. Уымӕн ӕмӕ мемӕ чи куыста Хуыгаты Жорик, уый та вообще дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тынг стыр специалист у. Зонды къуыбылой кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм уыди. Магниты куыстон, мӕ та военный заводыл нымад уыди. Мӕ та уӕд аласта мӕн дӕр. Ӕмӕ сӕм кусгӕйӕ уӕд уже сӕмзе ахӕм хорз коллектив уыди, НТО хуынди, научно-техническое общество. Исты раз предложение фыстай, вот дын дӕ капек фидынц. Мӕ уый дӕр куыддӕр стимул лӕвӕрдта ӕмӕ алчидӕр архайдта ӕмӕ фӕлӕ ӕнӕхъӕн заводы ӕмӕ уыцы Таймураз ӕмӕ фӕстагмӕ ӕз дӕр ӕййафын байдыдтон фылдӕр мӕ уже фӕстагмӕ афтӕ райдтам ерыс кӕнын райдтам чи фылдӕр распределение дӕр ратдзӕни, зӕгъгӕ. Серьеон бакуыстон, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ пенси дӕр хӕрдгӕй рацыдтӕн. Ӕфсӕн ӕмӕ бетоны завод «Сельстрой» Таймураз бакуыста бирӕ азтӕ. Йе мбӕлттӕ пенсимӕ куы цыдысты, уӕд ӕрӕнкъард сты. Мамийы фырт та цин кодта. Фадат ын фӕзынд йӕ уарзон куыст кӕнынӕн, фыссынӕн. Бирӕтӕ йӕ зонынц, Мамиаты Таймураз бирӕ азты газет «Рӕстдзинад»-ы уацхӕссӕг кӕй у, уый. Йӕ фыццаг ӕрмӕг ын ныммыхуыр кодтой, фарӕстӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Ирон газет кӕсгӕ кодтон, фӕлӕ исты ныффыссон, уымӕн мӕм ныфс нӕ уыди. Нӕ ныфс уыдтӕн рагӕй дӕр. Фӕлӕ иу рӕстӕджы, уым уыцы рӕстӕджы колхозы кусджытӕ тынг уыдысты хъайтар кусджытӕ ӕмӕ дзы бирӕ скъуыхт кусджытӕ уыди. Ӕмӕ стӕй сын аргъ дӕр кодтой колхозы кусджытӕн дӕр, заводы кусджытӕн дӕр. Сӕум иу колхозон ӕмӕ дзы тынг ӕппӕлыдысты ӕмӕ сӕуый мӕ сӕры цӕмӕн фӕкуысти, зӕгъын, хъуамӕ газетмӕ ныффыссон. Мӕ ныффыстон, цастӕ зыдтон, гъеуӕд фарстӕмтӕ, видӕсӕмтӕм цыдтӕн. Ӕмӕ йын ныффыстон, ме арвыстон почтӕ, естественно. Ӕмӕ мӕнӕй рох дӕр фӕци, уалынмӕ кӕсын, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн рацӕудзӕни. Уалынмӕ кӕсын ӕмӕ мын чидӕр хӕрзӕггурӕггаг фӕци сыхӕгтӕй. Мӕнӕ, дам, дӕ ӕрмӕг рацыди. Аллах! Кӕуылты тахтӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕрвты тахтӕн, ви куыд уыди, ахӕм ӕхсызгон, естественно, уыди. Ӕмӕ газет райстон ӕмӕ йӕ мӕ чингуытимӕ сывӕрдтон. Зӕгъын, скъоламӕ куы ныццӕуон, дӕ къласы ӕппӕлдзынӕн мӕхи. Мӕ та уым дӕр нӕй. Ды та мӕм разынд уыйбӕрц ныфс, ӕмӕ къуыри фӕхастон афтӕ мемӕ газеты. Стӕй мын нал хъуыды кӕнын, куыддӕртӕй мын ӕрхаудта мӕ чингуытимӕ, мӕ зӕхмӕ ӕрхаудта ӕмӕ лӕппутӕй чидӕр февнӕлдта. Ме систа мемӕ Балаты Тельман уыди, Гурсаты Лева, нал хъуыды кӕнын. Мӕм фӕкомкоммӕ, мадам, мӕнӕ диссӕгтӕ, мӕнӕ нӕм корреспонденттӕ, зӕгъгӕ. Уый мӕ уже хойбӕрц ныфсмӕ бауагъта ӕмӕ зӕгъын, стӕн хъӕлыдтӕн, зӕгъын, херум ӕрмӕстдӕр стыр фысджытӕ сты, стыр ахуыргӕндтӕ сты. Лӕджы сӕйрагдӕр ныфс куы бацӕуа алы хъуыддаджы дӕр. Ныфс, дӕ ныфс куы асӕтта, уӕд ницы хъуыддаг сараздзынӕ. Фӕлӕ дӕ ныфс куы бацӕуа, уӕд фӕнды хохы сӕрты дӕр ахизыны. Ӕмӕ сӕуӕдыгӕй абонмӕ нӕ хӕлардзинад, нӕ уарзондзинад нал хӕлы. Цымыдисаг ӕрмӕг Таймураз бацӕттӕ кӕны нӕ республикӕйы иннӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕм дӕр. Журнал «Мах дуджы» автортӕй иу у Мамиаты Таймураз. Ис нӕм рубрикӕ «Нӕ уидӕгтӕ». Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ йӕ ирддӕр минӕвӕрттӕй авторты хсӕн Таймураз у, уӕд ӕппындӕр нӕ фӕрӕдыйдзынӕн. Уыцы мидисджын ӕрмӕджытӕ, уыцы ӕнӕаипп ӕрмӕджытӕ, арф хъуыдыджын, суанг ныры хистӕртӕ дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ кӕмӕй базондзысты, йӕ уыцы ӕрмӕджытӕ ӕрбахӕссы ӕмӕ сӕм фылдӕр хатт бавналын дӕр нӕ фӕхъӕуы. Афтӕ диссаг дӕр у, ӕвӕццӕгӕн, уыцы арӕхстджынӕй сӕ куыд бакусы, йӕ уый. Ӕнцой та цӕуыл фӕкӕны, уыдон вӕййынц архивы ӕрмӕджытӕй дӕр, дзыхӕй дзургӕ ӕрмӕджытӕ, ома мӕнӕ уазджын уымӕй вӕййынц, ома рог цыдӕр хъуыдытӕ дзы нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕззау вӕййынц сӕ нысаниуӕгӕй дӕр ӕмӕ алырдыгӕй сӕм куы бакӕсӕм, гъеуӕд дӕр. Стӕй ма йӕм ис юмор. Ӕмӕ уыцы юмор афтӕ цыргъзонд вӕййы иуӕй-иу хатт Таймураз, ӕмӕ ма иу бон нӕ, фӕлӕ ма къуыригӕйттӕ дӕр фӕмысӕм ам редакцийы мидӕг йӕ ныхӕстӕ. Уыдон вӕййынц суанг афоризмтӕ, мӕ сӕ райсы, мӕ сӕ фыста хицӕн. Мӕн та фырбуцӕн хоны мӕнарон чындз, зӕгъгӕ. Ӕз ын аргъ кӕнын, йӕ зӕрдӕйы мын ахӕм бынат кӕй ис, ӕмӕ мӕм уыцы цӕстӕй кӕй кӕсы, уый. Ивгъуыд азы литературон-аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг» дунеон преми райсыны сфӕлдыстадон ерыс куы расидт, уӕд дзы публицистон номинацийы хистӕр кары къорды Таймураз бацахста фыццаг бынат. Диссаг мӕм цы фӕкасти, къамисы уӕнгтӕ нӕ зыдтой, кӕй ӕрмӕджытӕ кастысты, уый, алчидӕр дзы уыдис номырмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куы ркастӕн хатдзӕгтӕм къамисы уӕнгтӕн, уӕд дзы иуылдӕр сӕвӕрдтой дӕс баллтӕ йӕ уацмыстӕн. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр ӕхсызгон уыди, ӕз зыдтон, кӕмӕн сӕ сӕвӕрдтой, уый уыдон нӕ, фӕлӕ ахӕм бӕрзонд аргъ кӕй скодтой йе рмӕджытӕн, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у абон. Мӕн хицӕнӕй зӕгъын фӕнды Таймуразы удыхъӕдыл. Уый у диссаджы хистӕр, буц хистӕр йӕ бинонтӕн дӕр, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Хистӕры бабуц кӕнын абон бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕмӕ кӕйдӕриддӕр къухы бафтыд, уыдонӕн стыр бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, иунӕг адӕймаг дӕр ахӕм нӕй, йӕ хъару, йӕ сабибонтӕ чи нӕ мысы. Кӕм сӕ ӕрвиты, уыцы зӕххӕн вӕййы адджын ӕмӕ ӕхцон мысинӕгты дзӕкъул. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ Таймуразы сфӕлдыстад кодта мидисджындӕр, парахатдӕр. 2000 фыццӕгӕм азы чиныгуадзӕн Иры рацыд йе мбырдгонд Артдзӕст ӕмӕ хъысмӕт. Йӕ чиныгӕй Таймураз ары йӕ ныййарӕг мад Финейы рухс ном. Бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста Хъуылымбегон. Фӕлӕ уӕддӕр царды уӕззау уаргъы бын нӕ фӕцудыдта. Автор дзы баиу кодта Мамиаты мыггаджы тыххӕй ӕрмӕг, радзырдтӕ, мысинӕгтӕ, хъӕлдзӕг хабӕрттӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ. Чиныгӕн йӕ фӕсте дӕр фысти, йӕ фыд Алыксандр хуынди. Царды хъуыддӕгтӕ тыхджын зыдта, ӕмӕ-иу афтӕ загъта, цӕрынӕй, дам, амӕлӕты хъуыддӕгтӕ ӕнувыддӕр архайын хъӕуы. Ӕнусмӕ ничи цӕры дунейы, фӕлӕ фӕстаг бон куы рцӕуы, уӕд цы фӕцарди, уый йын йӕ царды мидӕг амондджын хъуыддӕгтыл кӕд архайдта, уӕд ын сӕ радзурдзысты уыцы бон, ӕмӕ, дам, хеуыл архайын хъӕуы. Йӕ фыд Александр Хёсы ныхас дзырдта ӕмӕ мӕнӕ чиныджы дӕр ныффыста мӕнӕ ам. Сыхы мидӕг афтӕ вӕййы, мӕ алы зӕрдӕ сабыргай сӕхицӕн рӕстӕг ссарынц ӕмӕ улӕфт рӕстӕг сын фылдӕр вӕййы, уӕлдайдӕр зӕрыгон. Ӕмӕ кӕрӕдзи мбарынц, фӕлӕ Таймураз мӕнӕ рацӕуа ӕмӕ семӕ бада ӕмӕ хъуыддаджы мидӕг рацӕуы. Ӕнӕ хъуыддагӕй йӕ нӕ фендзынӕ, нӕ йӕ вдӕлы. Йӕ рӕнӕвдӕн куыд вӕййы, афтӕ уымӕ. Мах дзы бузныг стӕм, лӕгдзинӕдтӕ йӕм бирӕ и. Таймураз ма тынг стыр куыст бакодта, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ мыггаджы истори. Бирӕ фӕкуыста архивты, бирӕ фӕцыди архивтӕм, цӕмӕй уыцы чи дзы царди, кӕцы азты цардысты, чи сын баззади, сӕ фӕдонтӕ чи сты абон, цӕмӕй уыцы фарстатӕ раиртасай, уый тыххӕй. Ӕнцонтӕй нӕ уыди йӕ цардвӕндаг, ӕмӕ уый тыххӕй уацтӕ дӕр ныффыссын, мӕн сӕ арӕх бакӕсын Рӕстдзинады дӕр, Мах дуджы дӕр. Иумӕ дӕр дзы бузныг дӕн. Уадз ӕмӕ йӕ иннӕтӕ дӕр зоной ӕмӕ кӕсой, фыццаджыдӕр хохбӕсты, хӕхбӕсты цавӕр зынвадат уыди. Нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, уымӕн ӕмӕ Таймуразы мысинӕгты бындурыл махӕн нӕ бон у базонын, иннӕтӕ куыд цардысты, зӕгъӕм, мӕнӕн дӕр мӕ фыдӕлтӕ уыцы бынатӕй сты. Мӕ йӕ Таймуразы куыстытӕм гӕсгӕ ӕз дӕр зонын, куыд цардысты, уый. Мыггаджы истори уыйбӕрц вазыгджын у, ӕмӕ иу 10-15 азы кусын, ӕмбырд кӕнын цыдӕр ӕрмӕджытӕ. Архивты бирӕ фӕбадтӕн, стӕй ма дзы хистӕртӕй кӕй рыййӕфтон ӕмӕ кӕй бафарстон, фӕлӕ стыр хъыгагӕн ахӕм хистӕртӕ дзы уыди, мӕ мӕнӕ уырыссагау зӕгъон, ходячий энциклопеди кӕмӕй фӕзон, ахӕмтӕ дзы бирӕ уыди. Ӕмӕ Хеудонимӕ мӕ фыд дӕр бирӕ хабӕрттӕ зыдта, не рвадӕлты иу Наташӕ. Мӕ Хеудонӕй бафӕрсын ӕмӕ сын исты хабӕрттӕ радзурын кӕнын Хеуи мӕ къухы нӕ бафтыди. Мӕ абон дӕр Хеуи стыр фӕсмон кӕнын Хеуыл. Нӕ мыггаджы тырыса хонӕм мын ацы Хъарадзау. 1787 азы паддзах Екатеринӕ фембӕлд Хъырымы фембӕлд. Поход по южным границам своей империи. Ӕмӕ Хӕуысы Хъырыммӕ куы рбацыди, уӕд адон дӕр, ацы делегаци дӕр йӕ Хъарадзау йӕ сӕргъы кӕмӕн уыд, уыдон дӕр уӕд йӕ размӕ ацыдысты уырдӕм Хъырыммӕ. Уыцы-иу рӕстӕг мыггаджы истори дӕр ӕмбырд кодтон, уыцы-иу рӕстӕг Хъарадзауы тыххӕй дӕр фыстон. Ӕмӕ иу сырмӕзтӕн мыхуыр кодтон, мӕхӕдӕг уыдон фембырд кодтон. Мӕ сӕ уӕд сфӕнд кодтон, зӕгъ, хицӕн чиныгӕй рауадзон. Сӕрмагондӕй мыггаджы чиныджы ӕрмӕджытӕ дӕр мӕм цӕттӕ сты. Цӕттӕ, зӕгъгӕ, бакусын ма сын хъӕуы бирӕ. Ма хӕуимӕ къухы куы бафтид, хӕусы мыггаджы историйы хабӕрттӕ ныффыссын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй амондджындӕр нӕ уаид. Скодтон мӕнӕ ацы бӕлас мыггаджы схемӕ. Мамиатӕ мӕ Хуссар Ирыстон сӕ мамитӕ хонынц, фӕлӕ иу фыды фырт стӕм иууылдӕр. Ӕмӕ уыдон ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстоны дӕр иу хъӕу дзы нӕ бахаудта, иннӕтӕ иууылдӕр хӕмысты. Ӕмӕ нӕ рагфыдӕл Хетӕджы байзӕддаг сты. Нары цыдӕриддӕр мыггӕгтӕ уыди, 15 мыггаджы, уыдон сты Хетӕджы байзӕддаг. Табуйӕн Хетӕджы Уастырджийӕн. Ӕмӕ хеуырдыгӕй Ир Хетӕгӕн йӕ фыд Инал, ӕмӕ Ир хеуырдыгӕй дӕр ӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ абоны онг хӕсы фӕлтӕр, абоны онг мыггаджы цыдӕриддӕр ис сылгоймӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ йыл фӕкуыстон, ӕвӕццӕгӕн, иу 10-15 азы. Рымбырд кӕнын уыцы ӕрмӕг, уый стыр хъаймӕты хабар уыди. Бирӕтӕ йӕ уже цӕттӕ уарзынц, фӕлӕ искӕмӕн-иу систы бар кодтон, дӕ фыды фырт, дӕ фыды байзӕддагӕй кӕй зоныс, уыдон ма мын ныффысс. Охо, абон райсом, абон райсом. Мӕхӕдӕг архивты кӕй ссардтон, уыдон фаг нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕты архивты дӕр нӕ уыдысты, бирӕтӕ архивты ӕндӕрхуызон куыддӕр уыдысты. Мӕ уыдон сбӕлвырд кӕнын хъуыди, Хуыцауы фӕрцы, мӕ хорз адӕмы фӕрцы ацы схемӕ рауади. Фӕлӕ ма дзы кӕд исты кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд хорзӕй хуыздӕртӕ дӕр ис. Чи фӕхуыздӕр кӕна, мӕ сын загътон фӕсивӕдӕн, чи фӕхуыздӕр кӕна, мӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕна, уымӕн та Хуыцау фылдӕр арфӕ ракӕнӕд. Себионимӕ фондзмӕ дыууиссӕдз азы гыццыл фылдӕр ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕстӕртӕ уӕ бирӕ уӕд кӕстӕртӕ ис дыууӕ чызгмӕ лӕппу. Мӕ дыууӕ дзы фаззӕттӕ сты, дыууӕ хистӕры. Чызгмӕ лӕппу фаззӕттӕ сты. Ма иу фондз азы фӕстӕ иу гыццыл чызг фӕзынди. Уже гыццылтӕ нал сты, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕг сӕ ницӕмӕй хъаст кӕны, сӕрды цӕуын фӕразынц. Ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг махӕй аразгӕ чи нал у, самонд нӕма ссардтой дзы иу дӕр. Лӕппу дӕр, чызджытӕ дӕр. Йӕ уӕздандзинад, йе фсарм ӕмӕ ӕгъдауӕй кадджын у Мамиаты Таймураз Ирыстоны. Йӕ царды стырдӕр бӕллиц у йӕ кӕстӕрты хорздзинад, ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, уыдон дӕр сӕ кад ӕмӕ рады фӕндагыл амонд куыд ссарой,